Kemana ini? Rumah sakit. Mau ngapain? Soalnya batuk-batuk. Batuk aja. Oke deh, kita menunggu dokternya dulu jam 5. Dua enam tujuh lima naik ya. Sudah. Kalau habis masuk saya pasti batuknya dahak kering. Ada dahaknya. Udah berapa hari? 2 hari. 2 hari. Ya. Ada pilek juga enggak? Lagi. Oh gitu ya. Ini coba atasannya. Tapi demam sih nggak terlalu ya. Iya dokter. Oh iya, susah ini. Di rumah ada uap ya Pak? Ada dokter. Diuap aja ya Pak? Diuap lagi ya? Iya. Oke. Tadi diuap. Enggak, hari ini enggak dok. Ini bunyi nih. Ini batuknya baru 2 hari. Kemarin-kemarin diwanti-wanti jangan jajan yang manis-manis. Ya, coba duduk yuk. Punggungnya ya. Punggungnya. Di sini. Tarik nafas. Kamu buas.